Hola, ¿cómo anda todo el jardín? Hoy les traigo algo para jugar, para sala de 3, 4 y 5. Aprovechamos que es viernes, se viene el fin de semana y por ahí algunos tienen más tiempo para jugar, así que les voy a mostrar un juego para que jueguen entre todos. Ahí está la lista de lo que necesitamos. Bueno chicos, espero que les haya gustado. A mí me costó un montón invocar, pero bueno, ustedes pueden hacer los aviones que quieran de la forma que quieran. Le pueden poner dibujitos, los pueden pintar y después los tienen que solamente lanzar. Nos vemos.